Հոմիթմենի արեւելեան շրջանի 34-րդ Նաւասարդեան խաղերը տեղի ունեցան Յուլիս 3-էն 5, հիւրընկալութեամբ Նիու Եորքի մասնաճիւղին։ Ունէինք 450-է աւելի մարզիկներ, պասքեթպոլ, վոլիպոլ, սոքըր եւ վազքի խումբեր, ունէինք 68 խումբեր եւ 14 մասնաճիւղեր, ներառեալ Գանատայէն երեք մասնաճիւղեր, որ մասնակցեցան իբր հիւրեր։ Ուրեմն, խաղերու ընթացքին միշտ կը տեսնենք մեր դաշտերու վրայ, անշուշտ, մեր մեծ մասնաճիւղները՝ Պոստոնը, Providence, Նիու Եորք, Նիու Ճերսի, Ուաշինկթըն, միշտ կը տեսնենք բազմաթիւ խումբերով, բայց ալ աւելի խանդավառութիւն տեսանք մեր փոքրիկ թիւով մասնաճիւղներէն, յատկապէս ատոնք, որ նախկինին դժուարութիւններ ունեցած են մասնակցելու, ջանք թափած են իրենց գաղութներու մէջ, որ մասնակցին, խումբեր կազմեն եւ եկան ոչ միայն իրենց մարզիկներով, բայց իրենց ծնողներով, ընտանիքներով, քաջալերելու իրենց մարզիկները եւ քաջալերելու Հոմիթմենը։